KSA, KSU, KFA, KSYC, lapen 24 plus organization asong atumpen DPCKA asai hemalong perang kiamai kangni. Bangso amai thang trainer cap ani KAC along wareng abarsai keklem grade 1 lapen grade 2 atumate pharohini anghoy aphan Assam Sarkar aphan nongnam kepa PG aphan kahodai ji pu alama puthak perang kiamai ingni ponlo. News Desk report TK News. Karbilo Charlie asong bendanglong dat karbenglong kedo asong nitum jointly ben la pini peparong ke klan samprekimia peparong ke klan nilitum ke teponglong inghoy harohini ba grade 1 la ben grade 2 oppose Assam Sarkar riding salary ke papi ponji phan ke hodai ponji ko long nilitum pini teponglong lasi nilitum la soprius min nange phanang koke nilitum la solong nilitum ma songa hinben ba nilitum non dora pera songa hinben ge la so harohini appose jong si government da council tum chipiun e belongde mo ekrange bang gerani ge laso oppose nilitum chekhang dun hunjima unde lapen ilitum laso appose jong si mo akko retired deadpen recruitment hang usdame alang litum chepariding hunjima unde hola tak chinikan tung dado lapen nilitum laso bangke nilitum aphang kamat hadun pen nilitum laso appose harohini grade 1 pen grade 2 Assam Sarkar ham pidunji ko long nilitum song hin benge echeta mane chedong dun thek ko nilitum mathapon lasi nilitum ephang bang yerni sitame lason laso lampu thak kachini phan sitame nilitum chetham chimum ponbong lapen kenang sot blangte nilitum memorandum sitame bithui lasi nilitum bangthura pera song dolan alang litum ben sitame pathan pon nithun song thido jun pini sampri kimilong theklong lapen nithom nithli aphang tame along apio phadu nilimata sapso laso bang sapso concern do je bang haro hini so se mane je grade 1 grade 2 lata grade 1 grade 2 si state government aphang bainong ki aphan mane tuning ri laso non ni sampri kimilong theklong lo labang nili pinakan munthi parsiglo je lahaya jongsi grade 1 grade 2 jong appose jongsi mane Assam Sarkar phan jodai thu blote lake definitely lake just Karbi Anglong Autonomous Council is a namesake lake namesake chalo athe grade 1 grade 2 blote athakpen ajat ha tum sinang control ko lapen mo latum jong si retirement dam lo blote kula tum si ajat advertisement chipi control athe itum thegamong loke je penang an step pen mane penang sakuri same sob bangsi ili mithangani ili hana palu dediti athe advertisement pakang ko dak ingil bhani mane aleng thi purial tumlong ko laben badaki ke 90% ke bangso si long labiti lasi lan niltum pui bu bangila lo je council dotang ko kwala ningkan bene kacari that council establishment more than spending 70 years dolo and hosu pens tame thang problem awe la penon Karbi Anglong Autonomous Council tum stame apra pen ko ane claim ki dam kimilong tame tum choro dum lo la pen ho ora pidun lo la pen last eviction ko highway tame tum me thang sport dun kan sil tum on an ke body dun lo claim pa tame non juntula bang pharo hini so se apainong ke state government han kachodai bu bangke la bangke nili bangke hino posibui la pen ningduglo je Karbi Anglong Autonomous Council tum revenue chekali gunde deluma Karbi Anglong long natural resources do bang ko an intelligence tum ko an survey research kiran tum more than 500 crore per year long an revenue kare gundu 500 crore kami la bang asap suwe la grade 1 grade 2 asa pro sakuri claim thang si tum council penchipin e flote la ke thang tale bedalo la sini tum dak song do an mangila bange chekho ne the la pen la support bangke Karbi Anglong Autonomous Council tum tame chingwai pameka pen ili tum pen apen
Jika pemikasi aja tak klaim nang gila bang. Akhir itu ada yang udah ke. We are the concerned citizen of Karbi Anglong. And the Karbi community as well. Kasi itu labangke juga menurutnya labangke Karbi Anglong tunas konsil tunas sambil labangke nang jing wai pen. Koson si kimi jima labangke alang itu nang jing wai pen nang jing. Nasi nili yang panggil simpan dong. Sampai kimi berita lulong setamen nili tum tekponlong loje. Grade 1 lapen grade 2 asakuri matera Karbi Anglong Autonomous Council Secretary long lai post secretary penceng lap under secretary deputy secretary assistant secretary joint secretary lapen grade 2 anda state state dispute pensi alang diteman salary PG pusi berita lulong teblong pon la sila so alam aku thak ke ni tum song don pen ke ning tuk cepak lang lo lapan ke la so puthak bagi ni litung asong tin pada labang cedon dun thek athe Karbi Anglong Autonomous Council pining pen 70 years lagi pleng tang ke dam tang pen penang aningkan pen kapre political party tum seta penang cari pon lo kalau saya cari pen seta me laksana kisungang we pinang non itum thek dam long non ake hai tulira ro hans tame anutina chinila kam claim piglo pene ke claim ke dam seta me piglo anutina churu lapen nili tunda kemi ading me choro poni sitame non ason alang li cari bong a government ong jadi alang li tum state sarkar han si kahodai polote la ke nili tum song do an pen la ke pin re polo athe non ke do bom aposan fast grade pen grade 2 an ke ilitum Karbi Anglong autonomy power mate Karbi Anglong Autonomous Council apor ban jalan itu pan sakuri sitame job sina create common pibom lo langsung thak sinon kewai ani jadi state sarkar pen jadi latum han jadi adhorma salary pibom bolote lake ilitum ajakom a council bangke state sarkar ban ka hodaya tenglo langsung bolote ilitum ke dake Karbi Anglong Autonomous Council ke lake development council nang na langsung bolote lake ilitum ajakom si ka hodaya lok atengko lasi langsung puthak nilitum song doan pen ke lake pinrem lo lapan ilaso puthak ke nilitum cedon si thek athe alang nitum lason ke klemang ke lake nili tung song doan pen setame non dat kalilo mo ke wai ani setame lason ateng lo de song nang ko gini itu lake kunu po dini tu koidun thek la ke lapen ke non landap sinang elitung mondol office of serve iaru kono settlement esu kono lahai setame sopo de state sarkar ali de setame kol ke populo de elitung hanon ke wai ani setame kasung katorat hipigi athe dagwang ke bo asong pen ke kisona post khali do pulote la hoda pen advertisement da krangi hoda pen klang pulote ilitung ke itu amuni kichi jogi ka fialam lo mang ke chi to mang si penang kone officer ke theke nang ludung ko la se ilitung ke Autonomous Council ke hor ke bang kali lo afidong nang jumbong si judgment pen nili tumnon ka cecara bangke ason asap sap la punangir chat jakong nang pabop chat nang bang state government tuma bidilang no pen la pen da council ka ceri bomatum alang itum ke plan play ke thek hala bang so kaci ne jogben asla po ma sap lu punangir chat non ba jakong ma penang jakong bang nang kivir mane nang ave dead ason non thek long lo non kapadu sila bang dolang council ka ceri bom council ong ke do bom hala bang so administration hala bang so ke claim ji atuma phanata hala bang so 200 back an so sela da grade 1 dan grade 2 ada asai khiatum ke claim tumda alang litumata state government nong si ada employee alang sum encodar palang tumhan alang tum hada si convert means state non council Autonomous Council ong ke claim bom sakuri ke claim bom Autonomous Council akhi ada hada pusitum punang kok pala masuk bang tharo ini tum dadak secretary under secretary joint secretary pen cenglok dak arpu ke thedo ana tumke non alang litumhan si state da council atang ka pen mare council ben langle si state government ben lang local alang dak secretary tumla grade 1 grade 2 komatlam no kartu obviously la ke state sector mo di pusitum hok nang kok ko si jasa met pen mangke non council kachari bom thoni tumki pugong tong Autonomous Council po meaning ko pilo gedoke jongsi la dak kachari bom atum jongsi nangli tum jongsi Autonomous Council po meaning chinelang polotang la ana ningkan alang tumang hoilong kidom ko pipor nona bang solong litum langdam kan ki pudam kan tum mangke alang litum niltum birtalong arjulong lo o la dak la grade 1 dan grade 2 atum han salary ki pipan la bang so bainong ki pipan mang atang ka sebe den dok selang litum pu aningkan man revenue tang ka across la dak bang kolong dak grade 1 grade 2 post ke claim bom atum doke ningkan silong ko an crore lo tang ka kerang ko alang litum tang ka ki pipan ke non thang ba be asit tin department OSDB krai ko
kupilo kenang sot gedo ke board chairman anutina driver gibi anutina bang bukan non 4 dui pre kupilo dak kenang sot gedo latum pen hala tum dak board chairman asiti ni ba OSD ane parman alex na ka kamai hala tum han kipi bante ladak grade 1 men grade 2 tum salary men piune malang litum administrative charges aminkan bang dak ko ane cross tangka dak tangka do Forest Department ko ane across tangka dak revenue to goods and tax mendak ko ana cross and revenue tangka to hydraulic electric project men bolang kapre ka lapusona department atangka to revenue tangka to hala so tangka kona to ke claim et kende kona to palu det kende ningkan selong ko ane across se tangka to la so tangka kona to palu det kelang litum non la bangso bang haruni beta ta tum han tangka piun e penalang tum state government la che hodai ko kipuke lasi la bangso judgment pet ke lage kacepal dudu na tawar la bangso bangso si claim det pune monon fit ke lage karbiang long termas council ja kong lage kurung lang tadi pal ke thang nat dala ka bedeti lasi la solong bangke ladak la ilitum komane song komane la puson ke claim boli ladak bangke nilitum ham pha son hin ke lage thang nat lapun ka che kroi dunabe lapen la bangso jong si claim det lo pude so dak man nilitum ka che song bangke pado ponang kokti la penitum kroi kre lapen la bangso karbiang long termas council lage komane jung akhia dat kali lagi karbiang long akhia dat karbiang long kida itum rules and song sing tum na che song pi ko Kurki mono la bangso nan pinian di tum kan badu da chini lasi la bangso komane apo ki komane jungjung ki kali la bangso ki kala karbiang long ara ki lasi la bangso jak ko karbiang long aja ko kapa bobji polo mage la da thangal tum cheton nu the groi jun dekhe la bangso long mage non ku piman ningkan troxi kep nang plengtang koson si bang boma hala so ding si bang nai non keto tang ana jak ko da la koson si bob bom chiru bom si tum theklong si hala bangso long bang dei tum pin rem lo lasi la do an non long le helang jak ko pe hala bang dei tum karbiang long termas council long si ar pu thor nang chiru tunai lasi hala do an long jakong kapaciru kali ke dotang an jakong pura cewan thunang po bangsin tum non ke doban ke dobang kacari pom tim karben ong nilitum puang tung lasi nilih men judgment pet bangke la helo la bangso close encouragement la bangso ke claim ke la bangso long ke judgment pet nilit men ke ham phangson ke kroi kre lapen monon phita la dakai tum ninjet thibji chesong thibi arjap thibji Hawar Kehat constituency ke parlo ward number 3 Tuliram Sinaputi arong along BJP party tum cherok tok amai kangnipon bangso amai ani kangsang por 5 pli apor malom pensi pangcheng pondo bangso amai along mai phu horipot das pensi mai charipon lapen babu ingti pensi aluhi pachini pondo bangso amai along aluhi aman pen Hawar Kehat BJP Mondol President Ramayan Chauhan lapen Hawar Kehat BJP Mondol Vice President Gautam Ihiatum chetong dunsi bangso amai along jumisen alam chithan chimumpon Kedamtang election BJP party haidet pen penang an kaching thur atwar chari ponlo lapen hemso ringwell sitami piponlo lapen non kerangji MAC election sitami BJP party jongsi haidet lo pulote hemso lapen ringwell kelong dunde atoma phan sitami pipon popusi gotom ihi pen thanpon Hawar Kehat pen longbamon rongphar TK News